Nyob zoo cov phooj ywg na, rov qab coj nej tuaj saib cov nyuj dua na. Tuaj saib, hnub twg los pab qub xwb, lam saib na, txhob xav li cas na. Ob tug loj tag, nkauj kawg. Ob tug no ces qub zoo tiag, rog tshaj qub li. Rog tshaj ob hnub peb tuaj tua, peb tuaj peb tsis tau tuaj kuv tawm hnub. Nkauj kawg, nkauj kawg kiag nkaus li. Ua yuv, hnab daj no nkaug hnyav dua, nkaug hnyav dua. Kiag kuv tsom tus nrov khwv kiag tus heev loj na. Yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj tiag tiag. Yog, yog, yog. Yim xwb qwb lawm, yim xwb qwb nyob qhov no. Yim pob ntseg ib lub no, yim caj qaum nyob no. Cov zoo nkauj, zoo nraug xwb. Cov loj los zoo, cov me los zoo, nyias zoo muaj nyias xim nyias xyoo. Muaj nyias qhov zoo. Tus no tus dawb no. Kub los zoo, kub yuav ntev tshaj plaws lawm tus no. Cov nyuj mos mos ab zoo nkauj xwb. Qus thiab kuv no, loj tiag tiag qus. Ua cov no ob hnub peb cab mus rau hauv teb tauj saud. Tus npom txho npom dub no zoo nkauj heev thiab. Tus no los ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kub zoo tshaj plaws thiab. Cov zoo nkauj tiag. Pob tw kheej kawg yog koj tus no yog? Koj tus kheej kawg os. Tus no yog yawm yij tus, yawm yij tus, tus no, tus ntawm no, ob tug no yawm yij ob tug. Zoo nkauj tas cov phooj ywg. Leej twg nyiam no tiv tauj tau. Ho tus me no los zoo nkauj kawg thiab, tab sis tus no ntshe kub tsis tshua zoo. Tus no ntev zog, tab tus siab, tus qis. Tab tus ntawm koj caj dab zoo dua, koj ntsia hnub, tus loj koj caj dab zoo. Ob tug nyuj, nyuj ib phaum xwb, nyuj 3 xyoos ntau, 3 xyoos thiab tsib rau hli tej ntawd xwb na. Ho cov me no 1 xyoos thiab plaub tsib hlis tej ntawd xwb. Mos ab na, cov no loj heev. Nyuj, nyuj xwb tawg loj na, nyuj phab. Tus dawb no ces yog nto nyuj los ces, tus dawb me no yog nto nyuj ces nyob rau phab uas loj tshaj plaws. Loj heev kawg nkaus, nyuj xab phob nyuj, peb cov nyuj Hmoob xwb tsis yog nyuj phab. No yim zoo tas tas li, cov no los ntes tsis laij thiab. Kub ntev lwm xyoo thiab kub ntev. Nyuj yuav li ntawd, nyuj yeej kim os. Nyuj mas yog nyuj zoo li no mus ces yeej kim thiab na. Xwb zoo thiab ces. Tus dawb, tus dawb liab tus daj. No mas, no lub yim ho nyob nram duab no, no lub yim ho nyob zij tsawv no. Yim phem zog, tab sis yim caj dab thiab yim ci xwb qwb ces zoo tshaj plaws. Nkaus rau koj. Nkauj kawg. Peb cais rau tus heev rau no. Cov no ces tav kiag lwm xyoo zaub tshiab ces mam rov qab coj nej tuaj saib xwb na. Saib ib cia kom ntev li tsib rau hli mas coj nej tuaj saib seb txawv deb mus cas na. Ces lawv saib ob hnub yim cuaj hli kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua na, seb kuv cov nyuj no nws loj sib txawv deb mus cas na. Ntawd na, sib ntsib dua na.